Lanjutkan, tangkap terus. Yo. Ini, Dit, di depan, Dit, di depan, yo. Ada musuh, Dit. Cepet, Dit, kill, Dit. Cepat, Dit, kill, yo, kill, kill, kill. Melok ya aku, woi. Ayo dah. Kau ni nak korupsi bae, gawe kau. Tidak korupsi, ini nak bunuh, ini musuh, ada musuh sebelah. Tanggal berapa hari ini? Yang penting ini mati dulu, agek ngurus tanggal. Eh, Dit, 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 cepet, Dit. Ah, cepat, cepat. Ah, mati dah, ayo. Kau, kau. Ah, ngapo HP aku ni cak miring, cak dak miring itu. Dit, ngapo kepala aku pening, Dit? Aduh, ngapo pulo HP aku ni? Dit, ah, aku cak agak-agak demam gitu. Apa? Badan aku cak demam. Pusing kepala aku. Jangan sekarang. Nah, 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 nah. Nah. Tidak jadi. Nah, bahaya kau ni. Jangan sekarang banyak penyakit. Ah, jangan-jangan kena corona kau ni. Aduh. Oke, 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 oke. Aku telepon kakak be. Oke. Ditanya kali ya sekalian. Iya. Apa penyebabnya ya? Mantap sini lah, mantap sini lah. Nah, kau. Obatnya sekalian. Halo, Dek. Halo. Oi, apa kabar? Biaso. Iyo, lagi nunggu ini bae. Bentar lagi lah kakak balik. Ngapo? Oh iyo, Kak. Ini nah, si Asep nah. Menggigil-gigil cak panas-panas itu nah. Apolah dia tu ya? Asep. Ya Allah. Ya sudah, cak ini be. Ini kan kakak bentar lagi balik, ya. Nah, dia kakak bawa resep obatnyo. Nah, pokoknyo dak usah kemano-mano dulu. Di rumah bae. Oh, yo, yo, yo. Pokoknyo kau isolasi mandiri be adek kau tu, ye. Jadi, harus isolasi mandiri dulu? Di rumah, ya? Dak usah kemano-mano, ya? Oh, cak itu, ya? Yo, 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 yo. Ayo, man kakak balik lagi beli ke bakso, ya, sikok, ya. Ya. Dak usah make sambel, dak usah make saos, ya. Iyo, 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 sudah. Pokoknyo kau isolasi lah dulu adek kau tu, ya. Iyo, iyo. Bentar lagi kakak balik. Oke. Yo. Nah, si Asep ini. Ai, pasar lebih botol, siap-siap nak balik. Assalamualaikum. Ya Allah, Dek. Ya Allah. Hah? Kau ngapai adek kau ini? Kan ceritonyo kan isolasi. Iyo. Mandiri kan? Iyo. Aku mandirinyo, ini isolasinyo. Oh ya Allah. Maksud kakak isolasi mandiri tu berarti kita tu harus berdiam diri di rumah, dak usah kemano-mano. Kesian kau. Sudah, lepasin, lepasin, lepasin. Nah, nah. Ya Allah. Putri Duyung kemarin berapa bulan, Pak Asep, hamil? Lah, lahir. Beli lensa bae dio, dak ado beli kamera, kawan. Nasib seorang anak muda. Kau tu ngomong siapa?